Sta dretu. I bo? Nu sta festa. Precisa ficar na jogo. Ira que segue. É flambo de undi, a terra bonita que não se confunde, cheio de sofrimento, a vida precoce crescendo com o tempo. Maleca minha terra, que nunca me esqueço nem com amnésia. Pode ter roda para o mundo inteiro, minha terra, mas sabe com tudo pobreza. Qual é, meninas? Gente, hoje nossas chique, lindas, maravilhosas, junto com a Simone, se Crespa. Eu sou familiarizado com ela, a Crespa do canal. Grava mais um vídeo junto, se ela no Instagram, corre, vai hoje e partilha. Eu quero música ali. Mas pronto. É, nos um grande festa que não sabe que é Miss Cabo Verdiana em Portugal 2019. Diamante Negro, que é aquela empresa que gosta em parceria ali com o canal, só estava patrocina que as meninas, dando as kits de prêmio e tal. Então, eles convidam também me como um youtuber cabo-verdiana para fazer vlog de evento, para deixar nós saber tudo mal que foi nós que que acabar hoje ou nós que acabar hoje para nós rever um momento, ok? Meu está apoia. Yes, até já. Ai, dança! O concurso Miss Cabo Verdeano Portugal aposta na capacitação, fornecendo ferramentas para o desenvolvimento pessoal, profissional e social das candidatas. Silêncio entra na minha vida. Desde que parti, senti despedida. Se uma borboleta, vou perder na vez e a vida fica marcada pra eternidade. Olá, boa noite. 23 anos, vim da Ilha do Sal. Estou a participar no Miss Cabo Verde, Miss Cabo Verdeana 2019, porque eu sei que eu tenho capacidades para representar o meu país, que eu tanto orgulho, e pela experiência futuras. Meu nome é Francisca Duarte, tenho 24 anos e sou da Ilha de Santo Antão. O que me motivou a participar neste concurso, além de ser algo que me identifico muito, é também para representar a beleza física da mulher e também para destacar o nome do nosso país, Cabo Verde, cá fora, neste caso aqui em Portugal, e também mostrar que a beleza não é só o que está exposto aos olhos, mas também um conjunto de várias qualidades, tais como a simplicidade, a elegância e principalmente a beleza interior, que são valores que me encaixo e acredito que várias mulheres aqui também se encaixam nisso. Aproveitem a noite e divirtam-se. Obrigada. Valdira Rodrigues, kandidata númeru 10. É do público que eu sinto o apoio e, e o acreditar neste projeto. Penso que já foi mencionado aqui que o objetivo deste concurso é o empoderamento da mulher, a promoção da igualdade de género. Patrícia tem 26 anos, é natural da ilha de Santiago. Ela gostaria de ser engenheira de eletrónica. Candidata número 3, Marlene Carvalho. É natural da Ilha do Sal. E mais tarde quer ser modelo profissional. Esta é a candidata número 8, Francisca Duarte. Gostaria de criar o seu próprio negócio. Candidata número 10, Valdira Rodrigues. Candidata número 12, Marisa Ribeiro. Nós somos sempre muito capazes e somos muito mais capazes ainda quando nos atualizamos, quando nos comprometemos. É necessário que em tudo o que façam haja esse comprometimento e por detrás disso, antecipadamente, um planejamento, ok? Com um plano, com táticas devidamente, com um plano eficiente, nós chegamos, com comprometimento, obviamente, nós chegamos aonde nós queremos. A mulher africana é uma mulher linda, tem a beleza interior, exterior, somos mulheres de garras, somos mulheres batalhadoras, não desfazendo de nenhuma outra. Boa noite, você representa? Águia Montenegro Cosmético. Sou a Olga Pedrosa, nós somos uma loja online e estamos aqui a apoiar este projeto, que é ótimo e valoriza o empoderamento feminino. Nós temos aqui as meninas, são todas lindas e maravilhosas. E se Deus quiser, o próximo ano, ao mais. Muito boa sorte, ok? E que vença melhor. Boa noite a todos. Aproveitar para dizer que nós, os cabo-verdianos, somos muito corajosos e aproveito para deixar aqui uma deixa dos youtubers de Cabo Verde, que agora há cada vez mais canais no YouTube falados em crioulo. Então convido todos a encorajarem as pessoas a fazer cada vez mais este trabalho e divulgar cada vez mais o nosso país e as belezas que lá existem. Obrigada e continuação de uma boa noite. Obrigada por nós. A pergunta é: que medidas estão a ser implantadas para a promoção da igualdade? A violência doméstica e o abuso sexual. Porque todos nós temos direito à nossa liberdade e dizer não. Muito obrigada. Eu investiria no processo da oncologia, porque Cabo Verde carece de muitos recursos sobre o cancro, porque ainda existem muitas vítimas que sofrem dessa patologia, dependendo da evacuação, o que resulta de muitos problemas, danos, além dos transtornos psicológicos, físicos e também económicos, claro. Muito Sta mutu feliz ter ganhado, sem palavras. Obrigada pa pessoa que apoia-me, continua a acreditar em mim. Obrigada, obrigada, obrigada. Parabéns. Foi uma gala top, com muito trabalho, mas correu bem. Para Acho o que ano há correu mais? bem. Ah, sim senhora. Tá Todos bem, os estão anos. todos convidados. Todos convidados para o próximo ano. A página dela, vão Sigam ficar a a parte, página. vou deixar aqui na descrição. É isso Obrigada. mesmo. Taylor, dona de marca Crioula com Crioulo, não se conchelo, não siga essa página. Depois de patrocinadora, que chique. Exatamente. Parabéns, muitos sucessos. Meninas, que ele foi evento, uma coisa cheia de glamour. Parabéns a todos os candidatos, nós foi corajosos, nós ter participado. Estava tudo lindas, maravilhosas. Yeah. Muito Foi belas. bonito. Exatamente. Eu espero amanhã os gostem, nos partilha para mais meninas que teve oportunidade, eu penso hoje também. Se gostarem desse vídeo, deixem um like, tá? Cliquem no sininho, tá bom? Ativar o sininho. Yeah, não esqueça de se inscrever no canal, ok, meninas? Sininho lá embaixo. Tá bem, beijo. Tá? Tchau. Tchau, até a próxima.